sælverði og velkomin í þáttinn Fasteignir og heimili. Það verður fjölbreyttur þáttur hjá okkur að venju í kvöld. Við ætlum að byrja á því að heimsækja Önnu Björk Eðvarðsdóttur, mataploggara og formann hringsins í Mosfellsbæinn. Við ætlum að líta í eldhúsið til hennar. Því næst hittum við hana Aðalheiði Karlsdóttur sem er löggildu fasteignasali hjá Spánareignum. Loks heimsækjum við síðan Evu Dögg Rúnarsdóttur í Vesturbæinn en hún mikill lífskúnster og við fáum að kynnast hennar heimilisstíl. Við byrjum á því að heimsækja hana Önnu Björk í Mosfellsbæinn og við ætlum að líta í eldhúsið til hennar og sjá hvað hún að bardúsa. Þú ætlar að bjóða okkur hingað í eldhúsið til þín. Velkomin. Ja, takk fyrir það, Anna Björk. Og hérna, í tilefni sumarsins, þá náttúrulega ætlar þú að gera eitthvað góðgæti fyrir okkur, það ekki? Hvað Jú. Er það? Eins og hérna, mér finnst alveg svakalega gott að það er að baka svona churros. Þetta eru suður-amerískir svona litlar deiglengjur sem eru djúpstektar og velt upp úr kannasykri. Spennandi. Og er eitthvað saga bak við þessar stangir? Sko, það er sagt að Portúgalir hafi haft þetta með sér frá Kína. Þegar þeir voru að sigla hérna og uppgötta heiminn í Kanada. Já. Og komið með þetta heim til sín þangað. Sumir segja að spænskir hérna smalar hafi gert þetta sér til gamans þegar þeir voru upp í fjöllunum með kindurnar að það voru engi bakari og ekkit sætmeti. Nei. Þannig að þá fundu þeir upp svona tiltölu einfalt deig sem þeir gátu steikt á pönnunum sínum upp í fjöllum. Spennandi. Og það er hefðbundið að hafa með þessu svona þykka súkkulegasósu. Já. Og ég gerði svona ekstra við hana núna. Ég setti smá kajanpipar í hana til að gefa henni smá hita. Já. Og hérna, mér finnst það svona dýfka líka bragðið á súkkulegaðið. Það verður ennþá betra. Þá sést bara setjum aðeins deigið hérna í sprautupoka og kreistið svo út, klípur af hérna. Þú getur bara haft nokkra í einu. Já, hef svona þrjár-fjórar í einu. Já. Það þarf að vera dálítið góður hiti á hérna olíunni. Já. Passa maður sig að hérna að doka svona aðeins og leiða maður steikja svolítið. Já. Er þetta hefð hjá þér á sumrin að þú veist þá gerirðu þetta? Já, eftir ég komst upp á lagi með að gera þetta. Þetta er nú, ég hélt alltaf að þetta væri svo mikið mál. Já. Miklaði þetta dálítið fyrir mér, en þangað svo bara kýldi ég á og prufaði og sá ég að þetta var ekkert mál. Ef maður getur bakað bollur, þá er þetta eiginlega, degið er eiginlega bara mjög svipað. Nú bara setja þeirna aðeins til liðar. Leifið svona mestu olíunni að leka af þeim. Já. Og þegar eru svona aðeins búið að taka sig, þá setja þeir hérna út í kanilsykur og veltið þeim upp úr kanilsykri. Já. Gerðu það með þeir aðeins volga þannig að rýmist við. Já, akkurat. Já. Og þá er þessi skammtur tilbúin. Svo hérna er það súkkulegasósan. Já. Og svo er hérna mjólkur karmelan. Karmela líka? Já. Og þetta er mjólkusykur sem er búið að sjóða í nærri 3 tíma á mjög vægum hita. Og þetta er hérna það sem er kallað dulce leche, suður-amerísk mjólkurkarmela. Suður-amerísk mjólkurkarmela? Já. Það er aldrei les. Þetta er rosalega gott að dýfa deiglengjunum í. Það maður finnur bara ilmi. Þetta er mjög frestandi. Mjög sætur ilmur. Já. Þetta er dýrsætt. Það er ekki slegist þetta á heimilinu? Jú, það er slegist. Já, það vilja allir. Og aðalega við hjónin, við erum alveg reynd bara, já, það er eiginlega hjónaslagur. Hjónaslagur. Þetta lítur mjög vel út. Takk fyrir það. Þeir segðu mér aðeins frá svona, áttu þér þínar sumar tengdu matarhefðir? Já, við gerum það oft að við
veist, þegar við látum frá okkur vetrarhaminn og þá er vetramataræði þetta þyngra mataræði, maður setur það til hliðar og tekur fram svona eitthvað léttara og skemmtilegara og auðvitað grilla. Já. Og okkur finnst ofsalega gaman að grilla sperrips og ég held, eða allavega sperrips sem mín hafa slegið í gegn. Og svo erum við svolítið pulsufólk, þannig að okkur finnst gaman að grilla alls konar pulsur og þannig að það er svo mikið úrval til í dag. Já. Og leika sér alls konar með meðlætið, ekki vera bara með tómatsósu og sinnep. Nei, og það kannski að gera eitthvað góða sósu með og breyta. Eða bjórsoðin lauk eða svona chili salsa og eitthvað svona, eitthvað óvenjulegt af því það er svo mikið úrval til að það er að gera einn að para saman eitthvað skemmtilegt. Mjög skemmtilegt. Auðvitað salut og svona fleira í léttara taginu. Akkurat, mjög spennandi. En svo veit ég að þið hjónin fara aðeins í siglingar líka hérna á skútu. Já, við eigum 34 feta seglskútu og finnst alveg óskaplega gaman að fara og sigla henni og maður þarf nú ekki alltaf að fara eitthvað langt til þess að njóta þess. Já. Bara um daginn þá vorum við, hérna, sigldum við frá Reykjavík bara til Seltjarnarnes sem að tekur nú milli 3-4 tíma. Bara 3-4 tíma? Já, það var reyndar frekar lítill vind. Já, já. En hérna, og lögðumst þar við Akkeri í 2 nætur og nutum þess að horfa á nesið og sjóinn, spegilsléttan og sólarlagið. Dásamlegt alveg. Það er dásamlegt. Og þá ertu líka eldaðins borð og bara gaman að njóta. Og þar er til dæmis borða maður allt öruvísi matheldur en maður borðar í landi, vegna sem maður þarf miklu meiri orku til að halda sér hita og svo náttúrulega er maður á stöður í hreyfingu, þannig að maður þarf miklu orku meiri mat þar. Já. Þannig að þú er að hafa nóg mat með. Já, og hérna, ég er líka bara með 2 hellur. Já. Þannig að maður þarf að vera útsjónarsamur að kannski setja allt í einn pott og láta hann dóla á hellunni í nokkra klukkutíma og svo þegar Sveindin kallar að það var allt tilbúið. Það er mjög gott. Já, frábær. Þú þarf að vera skipilegur þig ekki vel svona þegar að fara í svona ferð og ákveða að fara á seglskútunni og hvað, þetta skipil hvað taka með í matinn, allt hráefni. Já, þú stekkur ekki út í búð. Nei. Þannig að það kennir manni líka að láta sér dug og gera eitthvað skemmtilegt úr því sem þú hefur. Já. Það er líka áskorun og reynir á hugmyndaflugið að búa til eitthvað gott úr kannski næst í engu. Já, frábært. Þetta er bara áskorun. Já, og þetta passa líka við stemmingun í dag. Menna, maður er alltaf að hugsa matasóun, að vera ekki að sóa mat. Já. Það er dýrt. Já. Og hérna, vont fyrir allt. Þannig að mér finnst þetta hafa kennt mér líka svolítið að vera ennþá betri í því. Ennþá betri. Þú ert á mjög meðvitið þetta, að reyna að hérna, vera að sóa ekki mat og þú vandar innkaupin og annað við eldamennsku. Já, og virkilega, mér finnst þú alveg gott að í rauninni klára úr í skápnum áður en ég fer út í búð. Já. Við erum bara 2 í heimili núna, sko, þannig að ég er farin að læra betur að kaupa inn. Það tók mig smá tíma af því að við vorum með 3 stelpur heima. Já. Þannig að þá vorum matar innkaupin allt öruvísi. Já. En núna er það eiginlega svona orðin stefna hjá mér að klára úr í skápnum áður en ég fer aftur. Nákvæmlega, það er mjög gott að vera með þetta. En ég hugsa hérna að þetta er þessa glæsilegu veitingar. Já. Þetta er mjög freskant og þetta er eitt eins og þú varst að segja áðan, svona sumarteikt, svona fagna sumrinu og þið hjónin njótið þess að borða hérna jafnvel á pallinum í sólinni. Og þetta er svona dekur, þetta er náttúrulega sykur og súkkulaði og svona, þannig að þetta er nú ekki hverstagsmatur. Þetta er skokkulegt gúmulaði. Já, það er voðalega gaman líka að dekra við sig og gera sér dagamun og gera eitthvað skemmtilegt. Mér finnst þetta, okkur finnst þetta ofsalega gott. Já, og svo toppar þetta með friðvinnu við þá sem vilja. Já, akkurat. Það er alveg, þetta er alveg himneskt. Mjög takk. En er þetta ekki eitthvað sem við verðum að njóta? Endilega, gjörðu svo vel. Já, takk. Og velkomin aftur í þáttinn, en nú ætlum við að heimsækja hana Aðalheiði Karlsdóttur hjá Spánareignum.
Eru sæl Aðalheiður og takk fyrir að bjóða okkur hinga til þín á fasteignasöluna. Já, sæl og vertu bara velkomin. Verðu hérna, núna við veit að Íslendingar eru afar sólaglaðir og vilja gjarnan flytja erlendis. Og þú ert hérna með fasteignasöluna Spánar eignir. Já, það passar. Það passar. Og hver svona þín helsta sérstaða á fasteignasölunni? Sko, það má kannski segja að mín helsta sérstaða hvað ég búin að vera lengi. Já. Ég búin að vera að selja fasteignir á Spáni frá því 2001. Og þannig ég búin að sjá svona hvernig markaðurinn hefur þróast bæði upp og niður. Já. Og svo náttúrulega kannski það ákveðin sérstaða að hérna ég löggiltur fasteignasali. Já. Við erum skrifstofu á Íslandi, þannig að það fyrst mörgum mjög þægilegt að geta komið til okkar hingað. Það svona persónuleg þjónusta að hafa þetta hér heima. Já, og líka bæði til þess að fá upplýsingar áður þeir kaupa. Já. Og meðan á kaupferlinu stendur og svo líka bara þjónustu eftir á. Já, akkurat. Og þetta fjölskyldufyrirtæki, er það ekki rétt hjá mér? Jú, þá má eiginlega segja það, sko. Við erum svona ekkit stórt fyrirtæki. Nei. Og stefnum ekkit á að vera stærst, við viljum bara vera best. Já. Og ég hérna með starfsmann úti sem dóttir mín og býr erlendis, býr á Spáni. Já. Og svo sonur minn hérna líka og hérna svo fer ég bara svona á milli. Já, þetta mikil styrkleiki og gott samstarf ykkur á milli og þeir eru greinlega, eins og þú segir, þú búin að vera lengi í bransanum og þekki vel til á Spáni. Já, þau líka, því að þau eru náttúrulega búin að vera með mér hérna. Já. Frá því að við keftum fyrst fyrir 20 árum. Já. Þannig að þau þekkja mjög vel svæðið. Já, þið eigið sjálf eignum Spáni. Já, já, búin að eiga það alveg í rúm 20 ár. Akkur. En segðu mér aðeins, hvernig byr fólk sig að? Ef þið langar til að eignast eigna á Spáni og leita til þín, hvaða þjónustu eru þið að bjóða upp á? Sko, þetta byrja nú yfirleitt með því að fólk hringir eða sendir mér tölvupóst og við hittumst hér á skrifstofunni og förum yfir svona hvaða óskirnar eru, hver er hérna fjárhagsleg geta og hvar vilja þau helst vera, nálægt strönd, golfvöllum eða inn í litlum spænskum bæ. Við förum yfir þetta allt saman. Já. Og ég sé kemur svona hugmyndir af eignum sem gætu hugsanlega henda. Og svo í framhaldinu þá yfirleitt skipulegi við skoðunarferð til Spánar. Já. Og þá er alltaf starfsmaður sem fylgir. Já. Og hérna við förum þá og skoðum eignirnar og sjáum svona hvað hendar og hvað hendar ekki. Stundum finnst mér gott að sýna eitthvað sem ég veit að hendar ekki. Já. Bara alltaf að vera vissu að það sem þau eru búin að velja sé það rétta. Já, það var þá samaburð. Akkurat. Og mér legg líka mikið upp úr því að sýna fólki svæðið, umhverfið. Hvað er svona, þetta er ekki bara það að kaupa fallið tús ykkustar. Þetta er bara líka spurninginu hvað er svona í nágrinninu. Já. Og svo þau að búið er að hérna, finna réttu eignina. Að þá er yfirleitt sko borga staðfestingagjald sem er þá bara svona til að festa sér eignina. Já. Og síðan fer framhaldið eftir því svona hvort eignin er tilbúin eða hvort hún er í byggingu. Já. Og síðan þau að náttúrulega sækja kennitölu á Spáni og opna bankareikning og svona ýmislegt sem að þarf að klára. Það er margt sem þarf að huga af allt þetta formlega. Já. Og þú aðstofa við það alveg frá byrjun. Já, við aðstofum við það allt saman frá upp á lenda. Já. Og þetta er ekki flóki ferli. Nei. En maður gerir það rétt. Já. En það er hægt að flækja það. Já, er með því að gera það ekki rétt. Það skiptir þú segir, það skiptir miklu máli að hafa þessa reynslu og þekkingu sem þú býrða að og þú veist alveg hvernig það allt saman fer fram. Já, og líka séu traust. Sko, líka hafa góð sambönd til þess að klára alla hluti. Já, akkur. Þetta er mjög einstaklingsmiðað. Og ég líka hjá eftir því að það tala að finna út fyrir einstaklingin jafnvel eins og segir hvaða umhverfi henta best og þú getur aðstofa fólk líka við eða vilja að fá kokk og elda heima hjá sér. Það er svona ýmis konar sko, smáatriði sem eru samt svo stór. Já, já, ég fæ alls konar spurningar, svo veist, fólk vill halda boð, ammæli, eitthvað. Já. Og vill kannski ekki endilega þurfa að standa við grillið allan tíma sjálft, sko. Já. Þá get ég út við kokk sem kemur bara og grillar og eldar eða og hérna, gengur frá og gerir allt. Já. Og ég meina, svo geta komið upp veikindi og þá hef ég geta aðstofað með heimahjógrun og bara eitt og annað sem fellur til. Þetta er mjög góð þjónusta, persónulegt. Já, við leggjum okkur fram að vera persónulegt fyrirtæki með góða þjónustu. Þetta er mjög góð líka þegar fólk er að flytja til annarra landa að hafa þetta. Þú veist, hafa að geta leita til þeirra sem er að selja fasteignina. Já, sko, það færist í vöxt að yngra fólk er að flytja út til dæmis með börn sem þurfa að fara í skóla. Já. Þannig að við höfum aðstofa við það að finna skóla fyrir börnin, já, koma þeim inn í kerfið, fá dvalarleyfi
það er svo margt sem fellur til og þetta er svo skemmtilegt. Þetta er magnað. Hver er svona helsti kostur fyrir fólk að vera á Spáni, hvort sem það er í sumarhúsi eða búa? Sko, það má kannski segja náttúrulega veðrið. Já. Það er náttúrulega stór kostur. Já. Og svo er framfærslan. Það er mun ádýrara að búa, kaupi matinn og vera á Spáni. Það er kannski svona 30% af miðað við það sem það kostar hér heima. Já. Og það skiptir marga máli. Já, þetta skiptir miklu máli. Það gerir það, já. Það bara ef að fólki langar til að eignast íbúð eða hús á Spáni, hvort sem það er til þess að hérna, styttri tvala eða lengri tvala, þá bara er upplagt að koma til þín. Allir velkomnir, við tökum vel á móti allir. Já, takk fyrir. Takk sem ég leiðis fyrir að koma. Næst ætlum við að kíkja til hennar Evu Dagga Rúnarsdóttur, miklum lífskúnster og við ætlum að fá að skyggnast inn á heimili hennar. Svona þínum heimili stíl? Já, sko, stíllinn minn er ótrúlega persónulegur. Já. Og það er mjög mikilvægt fyrir mig og öllum líður vel heima. Já. Já. Og sérstaklega þá mér og börnunum mínum sem eiga heima hérna. Já. En líka bara þeir sem okkur með heimsókn. Mér langar bara að fólk sem kemur heimsókn líður vel og það sé kósi og næs og gaman og pláss fyrir alla og allir jafn mikilvægir. Ekki svona, ég vil ekki að börnum mín hoppa í sófanum af því að hann eru basti. Nei. Og gamall. En annars er þetta ekki svona heimilega sem að börnin megi fara inn í stofu. Ja, þú veist, þetta er bara pláss fyrir alla, öllum líði vel. Og já, það var hvernig börnin með að bara njóta sín og bara allir sem að hinga koma. Já. En ég veit að þú líka lifir hérna svona eiturefnalausum lífstíl og heimilið ber þess merki. Takk. Já, gaman að fylgjast með því. Takk, sko. Já, mér er mjög mikilvægt að hérna, sko, bara innimengun á heimilum er mun verri og meiri heldur en bara mengun úti við umferðargötu. Það er ótrúlega mikil mengun inn á flestallum heimilum og ég man ekki munnar að þessi konur fyrir klukkan 10 á morgnana eru búin að vera í kringum 80 mismunandi eða setja á sig borða 80 mismunandi eitrefni bara fyrir hádegi, sko. Það er rosalegt. Það er nefnilega rosalegt og þetta getur haft ótrúlega slæm áhrif og bara sérstaklega fyrir hormónaheilsu og bara endalaust mikið. Þannig að ég hugsa ekki neina að ég sé hvernig að heimili mitt er svona minn heimur og mitt vistkerfi eða þannig. Já. Og ef að við vöndum okkur hér, ég og krakkarnir, að hafa allt hérna eins eitrefnalaust og mögulegt er og flokkaruslið okkar og svona gera okkar besta hérna í okkar vistkerfi. Já. Að þá allan erum við að gera það sem við getum og svo ef að hver og einn hugsa svona heimili sitt. Já. Þá verður heimurinn betri. Já. Af því að þetta er náttúrulega líka slæmt fyrir, eitrefnin eru slæmt fyrir náttúrulega grunnvatnið og allt. Þannig að við erum bara svona, við erum náttúrulega hugsa okkar heilsu en líka bara heilsu. Já, þið eru mjög meðvituð á heimilinu. Þið eru að nota þá bara hreinar sápur, þú veist, nota góða olíur og allt slíkt. Já, og eins og séu sortir allt rusl, er ekki með pakkalegum, er upp að vera með í krukkum eða ekki og annars slíkt. Jú, og bara undir vaskinu mínum er bara ein sápa sem ég nota í allt og svo nota ég bara hreinar terapjútískar kjarnaoljur í öll þrif og ég er ekki með svona eina sápu fyrir baðið, eina sápu fyrir klósettið, eina fyrir vaskana, eina fyrir speglana, þetta er bara ein alveg hrein sápa og nokkra mismunandi kjarnaoljur og það kom bara allt. Bara alveg dásamlegt að það eins og sem ég finn ilmurinn er lokkandi en það maður er líka það svo afstoppaður. Það er gott. Já. En líka þegar maður er að þrýfa með kjarnaoljur og svona þá getur maður líka bara gert svona blöndur þannig að þrýfin er bara þerapíaleginni. Já. Nú sítrónu og pipamyndi og þá hvernig er það bara skemmtilega. Lítið mér. En svo er eitthvað gaman að skoða hérna ýmsa hluti hjá þér og hérna svona persónulega muni. Svona varandi hlutina sem voru með inni hjá þér, ég meina byrjaði með þessu einhverja sögu? Já, ég held að flest allt hérna inni
beri einhverja sögu. Ég rosa, ég sko menntarfatanur, þannig að ég hef alveg mikinn áhuga á hönnun, en ég hef samt, ég myndi aldrei, ég veit ekki, það mjög mikilvægt fyrir mig svona saga hlutana og ég vil, þú veist, að það skipti einhverju máli það sem maður að kaupa sér og þessi, ég vil frekar finna mér eitthvað vintage, einhverja vintage hönnun, frekar hlutur en eitthvað nýtt og þar með nýta í staðan fyrir að vera alltaf að koma einhverju nýju og nýju í heiminn að nýta allt bara aðeins betur og frekar að mér vantar eitthvað eins og ég var að segja að speilin hrundi og brotnaði og ég ekki búin að kaupa nýjan af því ég eitthvað svona ég ætla að reyna kannski bara að finna eitthvað notaðan speil eða eitthvað slis og hérna reyna svona aðeins að minka neyslu eða þú veist ég er alveg get alveg dottið í eitthvað í þetta sko en hérna En ég allan að reyna mitt best alltaf að vera meðvituð Meðvituð að nýta hlutina betur eins og segir og fara jafnir þá að nýtja markaði og annars slíkt aftíksölu. Og eitt af því sem ég sakna mest eftir að vera flutt til Íslands er einmitt bara þá svona hefð því að mér helgar að fara með krakkana á flóamarkaði og svona þetta röss að finna eitt boll á mávastelinu eða eitt eitthvað svona Við sakna þess mjög mikið, það ekki alveg eins í það Íslandi. Nei, það ekki eins sem þetta sem þú bjóst úti. Já, það svona hluti sem bara, og maður líka heldur á þeim, já, þessi hlutur á sig sögur. Já. Svo ertu mjög hrifin af pottaplöntum, segir með marga fallega plöntur. ég er alger plöntukona. Þar er, safnana, alveg hordergeni mitt búið að fá blómstra í orðsins fylgstu merkingu en ég á alveg ótrúlega mikið að pottuplöntum og ég þær kom alltaf bara til mín alveg óvart það er alveg að laða staðir ég veit ekki hvað það er en okkur finnst mjög gaman að sjá um þær og hjálpum stað að spreja þær og vegva þær og svo svona finn ég hvernig statusin er svona hjá okkur ef það er mikið álag og mikið að gera, mikil streita, mikið í gangi eða eitthvað þá bara allt innu sé ég, þú veist að plönturnar eru eitthvað að byrja að visna smá þannig að þetta er líka bara fínt að það er svona haldamanni haldaði vakandi yfir sér það er svona þerapí að sjáum þær Hvað gerir þú svona í sínu daglegu lífi þú ert ekki heima? Ég var alltaf til að vera heima mjög mikið en ég svona var að vinna sem markastjóri á Brauðakó og kom hérna til Íslands með barnsfeður mínum til að opna Brauðakó en núna er ég svona að færa mig yfir í mitt og ég hef alltaf unnið sem fatahönnur þangað til ég flutti hingað fyrir tæplega 3 árum síðan En eftir ég kom til Íslands þá ég búin að vera að gera bara alls konar, sko. En mér finnst svona branding og markaðsmál og svoleiðis búið til eitthvað content fyrir fyrirtæki, mér finnst það rosalega skemmtilegt. Þannig að ég svona frílansa í því. Skemmtilegt. Og svo ég sjálf náttúrulega að kenna jóka og halda námskeið. Ég var að lansa nýju kremi sem alveg hreint og lífrænt og eitrefnalaust. Hvað heitir það? Það heitir allra meina bót. Allra meina bót. Og það er bara krem fyrir allt, bara með kókos og sía og jójóba og möndluolíu og svona með piparmynta og lavandir og það er bara hægt að setja það á allt og í allt og þess vegna borða það ef maður vill að það eru glekka það bara. Já, hljóma mjög vel. Og þannig að ég svona eitthvað að henda því út í loftið. Svo bara einmitt að kenna fólki að lifa eitrefnalaust deila því sem ég búin að læra og þannig að ég að gera alls konar Þetta frábært þegar ég bara þakkaði kærlega fyrir að lega okkur að fá svona innsýn inn á heimilið þitt og lífstílinn og bara gangi rosalega vel og verið gaman að fylgjast með þér í framtíðinni Takk fyrir, gaman að fá okkur Takk Fleira verði ekki þættunum að sinni Sjáumst að viku liðinni Verði sæl